Oke, baik, terima kasih sebelumnya pada Mbak Leoni dan Mbak Keza ya. Ini yang sudah hadir ya pada pertemuan malam hari ini. Nah, hari ini kita akan melanjutkan kembali ya materi kita, di mana di sini kita sudah masuk ke pertemuan ketujuh, di mana pada pertemuan ketujuh ini kita masih akan membahas masih hal yang sama ya, relatif pronomen. Nah, tapi di sini menggunakan wer dan was ya, jadi unbestimmte namanya ya, unspezifische Verweise ya. Oke, referensi yang tidak terbatas dan spesifik di sini ya. Nah, seperti biasa kita akan membaca beberapa ungkapan, tentunya di sini yang berhubungan dengan tema dan materi kita ya. Oke, yang pertama di situ saya bacain ya. Wer fleißig ist, wird Erfolg haben. Was du sagst, ist sehr interessant. Wer heute arbeitet, kann morgen entspannen. Was er getan hat, ist unglaublich. Ich helfe jedem, wer Hilfe braucht. Was ich brauche, ist Zeit. Wer früh aufsteht, fängt den Wurm. Wer die Regeln bricht, muss die Konsequenzen tragen. Oke, mulai dari Mbak Leoni dulu. Okay, wer fleißig ist, wird Erfolg haben. Was du sagst, ist sehr interessant. Wer heute arbeitet, kann morgen entspannen. Was er getan hat, ist unglaublich. Ich helfe jedem, wer Hilfe braucht. Was ich brauche, ist Zeit. Wer früh aufsteht, fängt wenn, fängt den Wurm. Wer die Regeln bricht, muss die Konsequenzen tragen. Oke, next. Mbak Kezia silakan. Okay. Wer fleißig ist, wird Erfolg haben. Was du sagst, ist sehr interessant. Wer heute arbeitet, kann morgen entspannen. Was er getan hat, ist unglaublich. Ich helfe jedem, wer Hilfe braucht. Was ich brauche, ist Zeit. Wer früh aufsteht, fängt den Wurm. Wer die Regeln bricht, muss die Konsequenzen tragen. Oke, good. Dankeschön ya semuanya. Nah, sini kalau ada kata wer, berarti siapa. Dan was itu kan apa ya. Jadi wer fleißig ist, siapa yang rajin. Wird Erfolg haben ya. Itu akan berhasil. Lalu was du sagst, apa yang kamu katakan, ist sehr interessant. Itu sangat menarik ya. Wer heute arbeitet, nah siapa yang bekerja hari ini, kann morgen entspannen. Bisa bersantai besok. Was er getan hat, yaitu apa yang dia lakukan itu, ist unglaublich. Itu sungguh luar biasa. Ich helfe jedem. Saya membantu siapa saja. Wer Hilfe braucht. Yang membutuhkan bantuan. Was ich brauche. Apa yang saya butuhkan. Ist Zeit. Itu adalah waktu. Wer früh aufsteht. Siapa yang bangun pagi. Fängt den Wurm. Itu akan mendapatkan kesempatan ya. Lalu wer die Regeln bricht, ya, siapa yang melanggar aturan, muss die Konsequenzen tragen. Itu harus menanggung konsekuensinya. Nah, jadi itu tadi ya ungkapan-ungkapan dasarnya ya yang berhubungan dengan materi kita. Ya, berikutnya yang di sebelahnya saya bacain lagi ya. Was auch passiert, ich werde da sein. Was uns motiviert, ist die Aussicht auf Erfolg. Wer zu spät kommt, verpasst die Gelegenheit. Was ich gehört habe, war nicht wahr. Wer lacht, lebt länger. Was du tust, hat Auswirkungen auf andere. Wer bereit ist, kann die Herausforderung meistern. Oke, dari Mbak Kezia dulu boleh coba dibaca. Okay. Was auch passiert, ich werde da sein. Was uns motiviert, ist die Aussicht auf Erfolg. Wer zu spät kommt,
verpas die Gelegenheit, was ich gehört habe, war nicht wahr. Wer lebt länger, was Dutus hat Auswirkungen auf andere. Wer bereit ist, kann die Herausforderung meistern. Oke, good. Dankeschön ya. Next, Mbak Leonie, silakan. Was auch passiert, ich werde da sein. Was unmotiviert ist die Aussicht auf Erfolg. Wer suspektvoll verpasst die Gelegenheit. Was ich gehört habe, war nicht wahr. Wer lacht, lebt länger. Was Dutus hat Auswirkungen auf andere. Wer bereit ist, kann die Herausforderung. Oke, good. Dankeschön ya semuanya. Nah, jadi di sebelahnya ya, yaitu was auch passiert ya, apapun yang terjadi, if ada Dasein, saya akan ada di sana. Was uns motiviert, ist die Aussicht auf Erfolg ya, itu yang memotivasi kami ya, apa yang memotivasi kami itu adalah apa, yaitu prospek dari kesuksesannya. Wer suspekt kommt, siapa yang datang terlambat, wer pas di Gelegenheit, itu akan kehilangan kesempatan. Was ich gehört habe, apa yang saya dengar, war nicht wahr, itu tidak benar ya. Wer lacht, siapa yang tertawa, lebt länger, hidupnya lebih lama. Was Dutus, apa yang kamu lakukan, hat auf Auswirkungen ya, memiliki dampak, yaitu apa, auf andere, pada orang lain. Wer bereit ist, siapa yang siap, kan die Herausforderung meistern ya, dapat menyelesaikan tantangan ini, gitu ya. Nah jadi kalau diingat-ingat bentuknya ini mirip-miripnya itu dengan kata man. Nah di mana mereka sama-sama unbestimmte kan. Kalau ini unbestimmte untuk relatifnya, nah kalau man itu kan unbestimmte untuk personal pronomennya. Jadi gitu. Jadi dia tidak menunjukkan kepada siapanya, gitu ya. Nah sekarang kita masuk ke materi kita. Bahwasanya tadi saya bilang bahwasanya pertemuan kali ini kita akan berfokus pada temanya, yaitu mengenai relatif pronomen mit wer und was. Nah, jadi pada pertemuan ini pembahasan kita mengenai relatif pronomen. Tentunya bentuknya khusus nih ya. Ada wer, itu berarti siapa. Nah, ini menunjukkan kepada orang berarti ya. Dan juga was, yaitu apa. Berarti menunjukkannya lebih kepada benda. Nah, kedua bentuk ini biasa digunakan dalam situasi tertentu pastinya ya. Di mana dia untuk membentuk kalimat relatif tadi sesuai dengan materinya, judulnya. Nah, terutama ketika tidak ada kata benda tertentu yang dia jadikan rujukan. Nah, jadi ini lebih ke global ya terhadap situasinya, sama seperti man seperti yang dibilang tadi kan. Gitu. Nah, di sini yang perlu diketahui bahwasanya wer dan was. Nah, jadi wer dan was ini adalah kata ganti relatif yang digunakan untuk menggantikan subjek ataupun objek dalam kalimat relatif ini. Nah, tetapi penggunaannya berbeda dengan der die das kemarin ya kita pelajari. Nah, di mana wer di sini berarti itu artinya siapa. Digunakan untuk merujuk pada orang, tetapi tidak mengacu pada orang tertentu. Ya, jadi orangnya tidak spesifik dia bilang. Nah, makanya di sini wer das weiß soll es erklären. Siapapun yang tahu tentunya harus menjelaskan. Nah, ataupun was, yaitu sesuatu ataupun ide di sini dia bilang ya. Jadi was ini berarti kan apa. Nah, dan digunakan untuk merujuk pada hal, ya, situasi ataupun konsep yang masih abstrak ya, bendanya. Nah, alles was ich gesehen habe war schon ya, semua yang yangnya apa nih? Semua bendanya dia bilang ya. Itu yang saya lihat, yang telah saya lihat gitu kan. Itu indah. Nah, karena di sini kalimatnya di awalnya sudah membentuk kalimat perfect, tadi belakangnya juga bentuknya adalah preteritum kan, yang menunjukkan Vergangenheit, masa lampau. Gitu. Di wer dan was tidak memiliki jenis kelamin ya, jadi tidak ada der didasnya. Ataupun kasus fleksibel seperti der didas kan, karena kan kalau der didas dia akan berubah menjadi den didas, akan berubah menjadi eine ataupun einen, nah, dimana dia tergantung kan posisinya ya.
Nah, ini nggak ada yang kemarin, sorry. Ya, berubahnya ya tergantung dari kasusnya kemarin kan, apakah dia nominatif, akusatif, atau datif. Nah, tentunya kedua kata ini hanya digunakan dalam situasi tertentu. Nah, tadi kan via untuk orang dan was untuk benda, ide, ataupun untuk konsep yang masih abstrak. Lalu yang ketiga, dapat menggantikan subjek atau objek dalam klausa relatif. Nah, karena kita belum belajar adjective clause-nya ya, main clause-nya. Nah, di sini secara susunannya yang perlu diketahui, bahwasanya kalau ada via dan juga was, nah kemarin saya bilang kan, bahwasanya kata kerja itu wajib di tempat terakhir. Kalau misalkan dia adalah kata kerja, kalimatnya adalah bentuk masa lampau, maka si hill verb-nya yang kita letakkan di tempat terakhir. Gitu. Baru setelahnya diikuti oleh koma. Setelah koma itu kata kerja terlebih dahulu. Baru subjek, baru apapun yang ingin dijelaskan. Ya, karena di sini kebetulan posisinya dia adalah modal verb, maka modal verbnya dulu yang diletakkan, baru kata kerjanya diletakkan di terakhir dan dijadikan infinitif. Nah, ataupun di sini kan juga sama kan, was ich gesehen habe, war schön. Nah, war-nya ini kan sebagai kata kerjanya kan, bentuk dari waren kan, gitu. Oke, sampai di sini ada pertanyaan? Mau izin tanya. Ya, ayo. Sebetulnya untuk rumusnya tadi gimana aku nggak terlalu dengar. Jadi kan yang di awal itu ada kayak kata where atau what's-nya. Terus selanjutnya itu apa ya? Relatif, kemudian diikuti ya nomen, Ya. baru di terakhirnya Hmm. diikuti oleh verbennya. Makanya di sini vice dan juga habe. Nah, habe ini kan berarti kan sebagai hill verb karena kalimatnya adalah bentuk kalimat perfect kan. Mm-mm. Nah, baru dikasih koma, diikuti verben lagi kemudian. Maka itu di sini ada soll dan di sini ada var. Nah, karena kebetulan di sini adalah Oke. modal verb kan, soll itu kan modal verb kan. Maka kalau Iya. misalkan dia adalah modal verbnya tetap dijadikan tempat pertama, baru ditambahkan subjeknya, ya. Mm-mm. Kemudian baru kalau misalkan di situ seperti modal verben, maka kata kerja diletakkan di paling terakhir tetap lagi nih, yang posisi di sini. Tapi kalau tidak ada kata kerja berarti subjek plus nomen aja udah. Gitu. Oh, oke, Ini kan baiklah. posisinya kan karena Oh, ada mm, modal aja kan, makanya ada erklären di belakang. Nah, di sini kan nggak ada kan, mm-mm. kayak version. Iya. Nah, langsung kan setelah subjeknya, setelah benda apa, setelah verbennya langsung adjektif di situ kan, yang dibilang indah gitu. Mm-mm. Oke, baiklah. Oh, sama hal izin tanya juga berarti untuk kalimat ini tuh materinya nggak berkaitan sama ini ya. Tadi aku sekilas dengar sih, tapi koreksi kalau salah ya. Hmm, Jadi ini nggak berkaitan sama nominatif, akusatif, atau datif. hmm. Jadi tidak ada kasus Di di sini luar lagi. dari tiga itu kan ya. Hmm. Oh, Jadi kan kalau kemarin kan relatif yang kita pelajari sebelumnya kan gimana kan, relatifnya mm-mm, itu kan kemarin kan der das yang dipakai kan, yang-nya kan. mm-mm, Nah, bentuk dasar kalau nominatif. Tapi kalau misalkan posisi orangnya adalah yang saya lihat, nah, yang saya telah lihat gitu kan, nanti kan sayanya sebagai nominatif, der dasnya berubah menjadi akusatif. Ataupun yang telah saya mm. lakukan, yang telah saya bantu, yang telah saya jelaskan, nanti itu nanti akan jadi datif. Untuk der dasnya menjadi dem der dem kemarin kan, ataupun denen kemarin kan, kalau misalkan dia jamak. Nah, Ya, kalau betul. ini lebih gampang karena dia tadi tuh dia tidak ada kasus lagi. Oke, Tuh. baiklah. Hmm. Oke deh. Baik. Oke, siap. Sudah, Kak. Oke, Rita. Oke, ada lagi? Mbak Kesia mungkin? Aman? Masih aman, HR. Masih aman. Oke, siap deh. Oke, kalau gitu kita lihat lagi lanjutannya ya. Nah, di sini kita lihat contoh-contohnya. Pertama, Vea tidak memiliki rujukan gender tertentu dan dipakai dalam konteks umum, ya, nominatif dan akusatif, ya. Karena posisinya di sini kan si Vea-nya di sini kan dia tidak merujuk pada orang manapun. Jadi digunakan ketika referensi dalam kalimat relatifnya adalah orang yang tidak spesifik. Nah, dalam hal ini, Vea berfungsi sebagai subjek, ataupun juga bisa menjadi objek dia. Nah, jadi terkadang dia bisa berubah ya, kalau Vea itu kan bentuknya nominatif. Nah, di akusatifnya dia akan menjadi when ya biasanya, kepada siapa.
ataupun menjadi them dia, untuk siapa. Nah, tapi ini memang jarang kejadian ya, nggak terlalu banyak kejadian. Tapi yang paling sering itu memang via, karena dia menunjukkan orang gitu. Nah, jadi via will learn, siapa yang belajar dengan giat ataupun siapa yang belajar banyak gitu kan. Nah, who study hard gitu kan, who studies hard gitu kan, get good and noten bekommen, akan mendapatkan nilai yang baik. Nah, ini susunnya sama tadi kan, yaitu via ditambahkan kata kerjanya diletakkan di tempat terakhirnya, koma, kemudian kata kerja berikutnya wird di sini. Nah, karena di sini ada wird ya sebagai modal verbnya, yaitu akan kan, maka kata kerjanya diletakkan di terakhir ya, yaitu verbennya di sini ya, menjadi infinitive. Ataupun wer Hunger hat, siapa yang lapar, kan jetzt essen, bisa makan sekarang. Nah, ini ada kata kan. Nah, keterangan waktunya yaitu jetzt, sekarang, maka kata kerja diletakkan paling terakhir yang dijadikan bentuk infinitif juga. Gitu ya. Jadi ini kan menunjukkan kepada orang kan jelas. Ya nggak mungkin kepada benda. Nah, sedangkan yang was, nah baru nih ya terhadap benda ataupun terhadap hal ya atau ide ya. Nah, jadi dia merujuk pada hal umum atau gagasan yang tidak spesifik. Nah, ini juga sama ya, dia biasanya masih menggunakan bentuk baik akusatif ataupun nominatif. Nah, jadi was digunakan ketika referensi dalam kalimat relatif ini adalah pertama, sesuatunya yang tidak spesifik, ya tanpa kata benda sebelumnya. Yang kedua, sebelum kalimat utama ataupun konsepnya masih abstrak. Nah, sebagai contoh di sini, ich habe alles verstanden, was du gesagt hast. Saya memahami ataupun saya mengerti semuanya, ya, saya memahami semuanya. Ya, yang apa? Yang kamu katakan, yang telah kamu katakan. Berarti kan ini kan dia menjelaskan tentang ide seseorang, orang tersebut menyampaikan sesuatu. Nah, dia berkata bahwasanya dia memahami hal tersebut, ya, yaitu dia memahami setiap kata ataupun setiap kalimat yang diucapkan. Ataupun es gibt nichts. Nah, ingat ya, kata nicht, hati-hati ya dengan kata nichts, ya, nichts, nichts, ya, nicht atau nichts. Nah, kalau nichts itu kan artinya tidak. Kalau nichts di sini artinya adalah tidak sama sekali, ya. Jadi anything. Jadi es gibt nichts berarti tidak ada sama sekali, ya. Was ihn glücklich macht, ya. Yang bisa membuatnya itu apa? Bahagia. Gitu. Kira-kira. Jadi ini kan dari bentuknya kelihatan ya, dimana dia menjelaskan segala sesuatunya ataupun hal-halnya tersebut. Konsepnya masih abstrak, abstrak ya. Dia tidak merujuk pada benda ataupun pada sesuatu hal yang tertentu. Gitu. Oke, sampai di sini ada pertanyaan dulu semuanya. Sebenarnya udah bingung sih ya. Mungkin bakal Hmm. lebih ini kalau udah mulai latihan. Ayo, gimana bingungnya? Bingung gak bingung gitu sih Her. Soalnya materi yang ini kan kayaknya di tempat kelas sebelumnya aku nggak dapet kan. Cuman kayaknya Hmm. biar lebih paham nanti pas ujian, pas nanti ngerjain soal aja deh. Oke Sekalian deh. latihan gitu. Pas pelatihan nanti kelihatan sih sebenarnya ya. Oke deh. Coba Iya, aja. betul. Oke, siap. Nah, di sini kita lihat pertama dulu ya. Contoh-contohnya juga. Nah, ini penggunaan dalam kalimat kompleksnya. Nah, wer hilft tadi, dem wird geholfen. Itu siapa yang membantu, ya, tentunya akan dibantu. Ya. Kemudian, ich weiß nicht. Nah, saya tidak tahu. Was passiert ist. Apa yang telah terjadi. Nah, ini bentuknya. Ini nanti sebenarnya di kalimat pertemuan Kamis besok kita akan bahas ini juga nih ya, yaitu kalimat Hauptsatz dan Nebensatz gitu ya. Kata kerja utama dan kata kerja utama. Kalimat utama dan kalimat penjelas ya. Nah, jadi kalau misalkan di sini, nah ini kan di depan ini ada ich weiß nicht. Nah, ini sebenarnya disebut dengan Hauptsatz ya. Itu kalimat utama. Di mana kalimat utama tersebut dihubungkan oleh relatif pronomen unbestimmtnya di sini. Nah, jadi kalau misalkan kejadian seperti ini, kalimat utama itu tetap susunannya seperti halnya kalimat pada umumnya, ya, di mana subjek, kemudian diikuti eh, verbennya, kemudian boleh nomen, adjektif dan lainnya. Nah, baru diikuti was, baru passiert, is. Nah, tapi kalau misalkan ada relatif seperti ini, ya, kata kerjanya tetap ya tadi ya, di paling belakang. Jadi kalau misalkan teman-teman buatnya di sini kita balik seperti yang tadi, di mana wasnya di depan, maka menjadi was. Jadi apa? Berarti pas passiert is, nah, weiß ich nicht. Nah, kalau misalkan modul kaki di depan.
apa yang telah terjadi itu jadi vice. Vice, ya, vice is it, ya. Apa yang telah terjadi saya nggak tahu. Nah, jadi seperti itu, ya. Jadi kalau misalkan posisi Hauptsatznya ataupun kalimat utamanya di depan, maka susunan yang di belakang ini tetap sama ya. Itu was passiert ist. Jangan menjadi was ist passiert, nggak ada. Tapi untuk kalimat utamanya aja nih yang berbeda dia. Kalau misalkan di depan tetap kalimatnya seperti biasa pada umumnya, tapi kalau dia di belakang letaknya, susunannya menjadi kata kerja, subjeknya, baru keterangan dan lain. Gitu ya. Nah, sekarang kita masuk ke latihan ya. Nah, seperti perintah yang tadi ya. Nah, di sini ya, will üb, wird besser. Nah, jadi kan di situ kan diantaranya tadi kan antara dua nih jawabannya kan. Kalau enggak apa, ya siapa kan. Nah, karena di sini ada kata üb di situ ya, yang artinya kan latihan. Nah, tentunya kalau yang melakukan latihan ini kan nggak mungkin benda, ya kan? Pastinya orang. Nah, jadi dari sini bisa kelihatan nih, karena yang dimintanya di situ yang latihan itu adalah orang, maka sudah pasti yang menjadi jawabannya di sini adalah Vea, yaitu siapa yang berlatih dengan banyak ataupun siapa yang banyak berlatih, dia bilang kan, maka dia akan apa? Maka dia akan lebih baik, ya, wird besser, gitu, ya. Nah, kemudian yang kedua, du gesehen hast ist beeindruckend. Nah, apa yang telah kamu lihat itu apa? Mengesankan, dia bilang di situ kan. Berarti di sini kalau mengesankan nggak mungkin kan dia bilang terhadap orang. Nah, itu berarti jelas ya. Yang mengesankan itu bisa terhadap benda. Berarti apa yang telah kamu lihat itu adalah sesuatu yang mengesankan. Berarti jadinya was du gesehen hast ist beeindruckend. Gitu. Oke. Nah, karena di sini cuma berdua, jadi satu orang lebih banyak dapatnya ya. Sekarang 3, 4, 5, dan 6. Berarti saya kasih untuk Mbak Kezia. 7, 8, 9, 10 untuk Mbak Leoni. Oke, silakan. Boleh coba dicari dulu jawabannya ya.
Her mau coba jawab, Her. Oke. Oke. Hmm. Nummer 3 was Zak is immer interessant. Oke, jadi itu perkataan ya. Jadi pastinya kan sesuatunya nggak ada bendanya ya. Nah, jadi was er sagt ist immer interessant. Oke, good. Dan Nummer 4 itu wer hier arbeitet kann, kann sich gut aus. oke ya, kepada orang ya yang bekerja ya, siapa yang bekerja juga ya. Wer arbeitet kennt sich gut aus. Nummer 5, was sie heute gekauft hat, ist teuer. Oke, was sie heute gekauft hat, ist teuer ya. Nummer 6, wer hilft, wird belohnt. Oke, wer hilft, wird belohnt ya. Oke, good. Benar semua ya. Sehr good ya. Dan schön ya. Nur izin mau jawab juga, Din. Ayo, siap. Ya. Nama Ziban was er braucht is Geduld. Oke ya, yang dia butuhkan adalah kesabaran ya. Was er Mhm. braucht ist Geduld. Dan Ya, dan nama was ich nicht verstehe ist die Situation. oke, was ich nicht verstehe, ist die Situation ya. Mhm. Dan nama 9 is where das Problem los bekommt einen Preis. Mhm. Wer das Problem los, bekommt einen Preis ya. Ya, dan nama Zen was er plant klingt spannend. Oke, was der Plan klingt spannend. Good. Dan schön ya. Oke, sampai di sini ada pertanyaan dulu semuanya kira-kira. Udah lebih paham ya? Ya. Nah, jadi memang kalau ini sebenarnya lebih sederhana juga kan secara bentuknya kan karena dia tidak yang seperti kemarin kan, di mana dia ada kasusnya, kejadiannya lagi ya. Dan juga apa namanya? Gendernya juga diperhatikan gitu kan. Nah, kalau ini kan nggak ada kan. Jadi lebih pada ketentuannya aja apakah dia benda atau orang. Itu aja sih ya. Oke, sekarang kita masuk ke latihan kita berikutnya ya semuanya ya. Nah, di sini kita akan berlatih Sion biasa. Kemudian kita akan verstehen von Gesprächen mit unbestimmten Verweisen ya. Itu memahami percakapan dengan referensi tak tentu dan referensi pasti di sini. Oke. Nah, di sini dia bilang jeder weiß, wie man die Umwelt schützen kann. Recycling ist eine Möglichkeit, die Umwelt zu bewahren. Was wir heute tun, hat keine Auswirkungen auf die Zukunft. Plastikverbrauch reduzieren hilft der Umwelt. Dan terakhir di situ di Natur zu schützen ist unmöglich. Ya, hati-hati dengan kata unmöglich ya karena ada kata un-nya di situ ya. Jadi jangan sampai kejebak ya. Oke, silakan didengarkan ya untuk audionya semuanya. Audio 1. Wer die Natur liebt, findet immer einen Weg, sie zu schützen. Viele Menschen wissen jedoch nicht, was sie tun können, um die Umwelt zu bewahren. Es gibt zahlreiche Möglichkeiten, angefangen bei kleinen Dingen wie Recycling oder weniger Plastikverbrauch. Was wir heute tun, wird die Zukunft unserer Erde beeinflussen. Oke, boleh ditandai dulu ya. Sebelum saya putar kembali audionya.
Oke, silakan didengarkan kembali ya untuk audionya. Audio 1. Wer die Natur liebt, findet immer einen Weg, sie zu schützen. Viele Menschen wissen jedoch nicht, was sie tun können, um die Umwelt zu bewahren. Es gibt zahlreiche Möglichkeiten, angefangen bei kleinen Dingen wie Recycling oder weniger Plastikverbrauch. Was wir heute tun, wird die Zukunft unserer Erde beeinflussen. Oke, good. Dankeschön ya. Nah, ini tadi dia menyebutkan ya bahwasanya wer die Natur liebt, findet immer einen Weg ya, sie zu schützen. Nah, bahwasanya siapa yang mencintai alam, bahwasanya dia akan selalu ya eh, menemukan cara ya untuk melindunginya ya. Zu schützen itu melindunginya. Nah, Wille Menschen wissen jedoch. Nah, namun banyak orang yang tidak tahu ya, jedoch nicht ya, was sie tun können, apa yang bisa mereka lakukan. Berarti setiap orang tahu cara melindungi lingkungan ini jelas salah ya. Karena banyak yang tidak tahu ya bagaimana cara melakukannya. Die Welt zu bewahren ya, yaitu untuk melestarikan lingkungan. Jadi di sini es gibt zahlreiche Möglichkeiten, ada banyak cara, itu angefangen bei kleinen Dingen wie Recycling oder weniger Plastikverbrauch ya. Itu dimulai dari hal kecil seperti daur ulang atau mengurangi penggunaan plastik. Was wir heute tun, apa yang kita lakukan hari ini itu akan apa? Berdampak di masa yang akan datang untuk apa? Yaitu unsere Erde, ya untuk bumi kita. Berarti nomor 2 di sini daur ulang ya, untuk recycling adalah salah satu cara untuk melestarikan lingkungan. Benar ya tadi ya. Was wir tun heute hat keine. Nah, hat keine nih bilang udah jelas-jelas salah gitu ya. Apa yang kita lakukan hari ini tidak berdampak, sedangkan dia bilang tadi kan berdampak untuk apa namanya situasi di masa yang akan datang. Nah, lalu mengurangi penggunaan plastik itu membantu lingkungan, ini benar ya. Dan terakhir di Natur zu schützen ist. Nah, ini tadi saya bilang ya, melindungi alam itu adalah hal yang mustahil, ini jelas salah ya. Jadi hati-hati dengan kata unmöglich seperti yang saya bilang kan. Jawabannya sini adalah FR, FR, F ya. Oke, good. Nah, Mbak Leon ini nomor 1 ini ya. Iya, karena nggak dengar ada nih-nya, Her, tadi. Oh, Jadi aku jawabnya R. langsung benar jadinya ya. Oke deh. Ya, kita coba sekali lagi ya untuk yang kedua. Nah, di sini dia menyebutkan yaitu was hinterlässt Spuren. Nah, apa yang meninggalkan jejak dia bilang ya, gitu ya. Apakah nur große Handlungen, alles was wir tun, ataupun nur Worte. Lalu wer wird auf Unterstützung finden? Siapa yang sering mendapatkan support ya ataupun dukungan? Itu wer sich andere kümmert, wer reich ist, ataupun wer Erfolg hat. Lalu was ist wichtig ya? Apa yang lebih penting? Itu als was wir sagen daripada yang kita katakan.
itu wie wir handeln, was wir denken, berpikir ya, ataupun was wir fühlen, itu apa yang kita rasakan ya. Lalu jede Handlung hat, setiap tindakan memiliki apa? Keine Bedeutung, ya, atau eine Auswirkung, keine Auswirkungen. Dan terakhir, was zählt. Apa yang penting? Itu nur große Taten, yaitu perbuatan yang besar ya, hanya perbuatan besar saja ya. Was wir denken, ataupun di sini was wir sagen und tun. Oke, silakan didengarkan kembali ya, teman-teman semuanya untuk audio yang kedua di sini. Audio 2. Alles, was wir im Leben tun, hinterlässt Spuren. Wer sich um andere kümmert, wird oft auch Unterstützung finden. Es ist wichtig, dass wir verstehen, dass jede Handlung, sei sie auch noch so klein, eine Auswirkung haben kann. Was zählt, ist nicht nur, was wir sagen, sondern auch, wie wir handeln. Oke, ditandai dulu ya. Sebelum kita putar kembali untuk yang kedua kalinya seperti tadi ya. Oke, silakan didengarkan kembali ya teman-teman ya. Audio 2. Alles, was wir im Leben tun, hinterlässt Spuren. Wer sich um andere kümmert, wird oft auch Unterstützung finden. Es ist wichtig, dass wir verstehen, dass jede Handlung, sei sie auch noch so klein, eine Auswirkung haben kann. Was zählt, ist nicht nur, was wir sagen, sondern auch, wie wir handeln. Oke. Nah, ini bilang bahwasanya alles was wir im Leben tun, semua ya yang kita lakukan di dalam kehidupan ini ya, hinterlässt Spuren, tentunya meninggalkan jejak. Nomor satu itu B ya, semua yang kita lakukan ya. Wer sich um andere kümmert, yaitu siapapun yang peduli, wird of auch Unterstützung finden. Ya, seringkali juga akan mendapatkan apa? Yaitu dukungan. Berarti yang mendapatkan dukungan ataupun support jelas adalah wer sich um andere, ya, yang peduli pada orang lain, ya. Lalu es ist wichtig. Nah, penting yaitu das, bahwasanya kita apa? Harus memahami ya, kita memahami bahwasanya setiap perbuatan sekecil apapun ya, sei sie auch noch so klein, eine Auswirkungen haben kann, ya, tentunya memiliki dampak. Jadi apa yang penting di sini ya, ya daripada apa yang kita katakan, yaitu apa yang kita perbuat ya, ataupun tindakan yang kita lakukan. Nah, tentunya setiap tindakan tadi dia bilang memiliki apa, yaitu Auswirkung haben kann, ya, tentunya bisa memiliki yang namanya dampak tadi. Kemudian terakhir di sini was zählt, yang penting ist nicht nur, ya, bukan hanya was wir sagen, apa yang kita katakan, sondern namun juga wie wir handeln, yang kita lakukan. Jadi nomor 5 jelas ya. Apa yang penting yaitu bukan hanya perkataan, tapi juga apa yang kita lakukan. Ya. Itu nomor jawabannya sini BA
A, B, C. Oke, good. Questionnya semuanya. Oke, begitu kita lanjutkan dulu ya untuk bagian berikutnya. Di sini kita masuk ke question, di mana di sini Sätze mit wer und was in verschiedenen Kontexten verwenden ya. Kita akan berbicara tentang properti dan kepemilikan. Nah, wer kann helfen? Siapa yang bisa membantu? Ich habe ein Problem mit meinem Computer und ich weiß nicht, wer mir helfen kann. Vielleicht solltest du Tim fragen, wer gut mit Computern umgehen kann. Ist er? Ja, das ist eine gute Idee. Weißt du, was ich machen konnte, wenn Tim nicht da ist? Du konntest den technischen Support anrufen. Sie wissen sicher, was zu tun ist. Das klingt nach einem Plan. Ich hoffe, Sie können mir helfen. Bestimmt. Und wenn du noch Fragen hast, kannst du mich auch anrufen. Danke, Markus. Ich werde es versuchen. Oke, silakan. Yang menjadi Yulia, saya minta di sini Mbak Leonie, yang menjadi Markus, Mbak Kezia ya. Oke, aku izin mulai ya. Ich Oke. habe eine Problem mit meinem Computer und ich weiß nicht, wer mir helfen kann. Vielleicht solltest du Tim fragen, wer gut mit Computern umgehen kann, ist er. Ja, das ist eine gute Idee. Weißt du, was ich machen könnte, wenn Tim nicht da ist? Du konntest den technischen Support anrufen. Sie wissen sicher, was zu tun ist. Das klingt nach einem Plan. Ich hoffe, Sie können mir helfen. Bestimmt. Und wenn du noch Fragen hast, kannst du mich auch anrufen. Danke, Markus. Ich werde es versuchen. Oke, good. Dankeschön ya semuanya. Nah, tadi percakapannya jelas ya, dia memiliki permasalahan ya. Di mana ich habe ein Problem mit meinem Computer. Saya memiliki masalah dengan komputer saya, dia bilang ya. Und ich weiß nicht. Ya, wer mit helfen kann ya. Siapa yang bisa bantu, saya tidak tahu. Vielleicht solltest du Tim fragen ya. Mungkin kamu sebaiknya bertanya pada tim ya. Yang mana dia itu adalah yang baik ya. Ataupun dia adalah yang jago gitu ya. Di bidang komputer. Ya, ada desain gute ide. Ya, itu ada ide yang bagus ya. Tahukah kamu siapa lagi ya? Was ich machen konnte ya. Itu apa yang bisa saya lakukan ya. Wenn Tim nicht da ist. Kalau tim tidak ada di sana. The contest dan technician support anrufen. Kamu bisa menelpon ini ya. Teknisinya ya, gitu ya. Sie wissen sicher, was zu tun ist. Ya, mereka pasti tahu apa yang harus dilakukan. Das klingt nach einem Plan. Itu kedengarannya sebuah ide yang bagus ya. Ich hoffe, Sie können mir helfen. Ya, saya harap mereka bisa membantu saya ya. Bestimmt, benar ya. Und wenn du noch Fragen hast, dan jika kamu masih mempunyai pertanyaan, kannst du mich auch anrufen. Kamu juga bisa menelpon saya, dia bilang ya. Danke, Markus. Ich werde es versuchen. Ya, terima kasih, Markus. Saya akan mencobanya. Gitu ya. Oke. Sekarang kita masuk ke bagian berikutnya ya. Di sini kita akan berlatih lesen ya, lesen und verstehen von Texten, die relativ Pronomen wer und was benutzen ya. Kita akan membaca memahami teks yang menggunakan tadi kata ganti relatif, itu siapa dan apa ini ya. Oke, saya akan bacakan dulu. Didengarkan baru nanti coba baca dan jawab soal yang ada di bawahnya ya. Wer gesund leben will, muss auf eine ausgewogene Ernährung achten. Viele Menschen wissen nicht, was sie essen sollten, um fit zu bleiben. Was oft vergessen wird, ist, dass Bewegung genauso wichtig ist wie das Essen. Wer regelmäßig Sport treibt, fühlt sich besser und hat mehr Energie. Oke, yang pertama dari Mbak Kezia dulu. Wer gesund leben will, muss auf eine ausgewogene Ernährung achten. Viele Menschen wissen nicht, was sie essen sollten, um fit zu bleiben.
Was aufgegessen wird, ist das Bewegung genauso wichtig ist wie das Essen. Wer regelmäßig Sport treibt, fühlt sich besser und hat mehr Energie. Oke, lanjut Mbak Leoni. Okay. Wer gesund leben will, muss aufhören, eine ausgewogene Ernährung achten. Viele Menschen wissen nicht, was sie essen sollten, um fit zu bleiben. Was oft vergessen wird, ist, dass Bewegung genauso wichtig ist wie das Essen. Wer regelmäßig Sport treibt, fühlt sich besser und hat mehr Energie. Oke, silakan dijawab ya untuk soal-soal ya teman-teman ya. Oke, nah, nah ini tadi dibilang wer gesund leben will, siapa yang ingin hidup sehat, tentunya harus apa? Auf eine ausgewogene Ernährung achten ya. Tentunya harus memperhatikan pola makan yang seimbang di sini. Jadi pola makan sehat tidak penting, ini jelas salah ya. Wille Menschen, banyak orang wissen nicht ya, yang tidak tahu ya, was sie essen sollten, apa yang seharusnya mereka makan. Um fit zu bleiben, untuk tetap bugar. Berarti olahraga sama pentingnya dengan makan belum di sini ya. Was oft vergessen wird, nah apa yang sering dilupakan itu adalah apa? Das Bewegung. Nah, bahwasanya olahraga itu juga sama pentingnya dengan apa? Dengan makanan. Tapi nomor 2 ini benar ya. Lalu banyak orang yang tahu persis apa yang harus mereka makan, ini jelas salah gitu ya. Yang jelas ini kan Will Menschen wissen nicht wie sie essen sollten. Lalu Sport hilft sich besser zu fühlen. Olahraga itu membuat kita merasa lebih baik. Nah, di sini dia bilang bahwasanya wer regelmäßig Sport treibt, siapa yang berolahraga dengan teratur, ya, dengan rutin, maka dia akan apa? Fühlt sich besser und hat mehr Energie, ya. Mereka akan merasa lebih baik dan memiliki lebih banyak energi. Itu nomor 4 benar. Nomor 5, siapa yang berolahraga, ya, memiliki energi yang lebih sedikit ya, weniger, hati-hati ya. Nah, tentunya salah ya. Dibilang di sini kan mehr ya, lebih banyak, bukan lebih sedikit. Jadi jawabannya di sini adalah FRFRF ya. Oke, oke, good. Thank you ya semuanya, benar ya. Oke, sekarang kita lanjut lagi ke soal yang kedua. Ya, kita coba lagi. Teksnya yaitu, alles, was wir kaufen, hat einen Einfluss auf die Umwelt. Wer bewusst einkauft.
kann einen positiven Beitrag leisten. Was viele Menschen nicht wissen, ist, dass auch kleine Veränderungen im Einkaufsverhalten eine große Wirkung haben können. Wer Plastik vermeidet, hilft dabei, die Umweltverschmutzung zu reduzieren. Oke, silahkan dari Mbak Leonie dulu. Okay. Alles, was wir kaufen, hat einen Einfluss auf die Umwelt. Wer bewusst einkauft, kann einen positiven Beitrag leisten. Was viele Menschen nicht wissen, ist, dass auch kleine Veränderungen im Einkaufsverhalten eine große Wirkung haben können. Wer Plastik vermeidet, hilft dabei, die Umweltverschmutzung zu reduzieren. Oke, next berikutnya silakan Mbak Kezia. Alles, was wir kaufen, hat einen Einfluss auf die Umwelt. Wer bewusst einkauft, kann einen positiven Beitrag leisten. Was viele Menschen nicht wissen, ist, dass auch kleine Veränderungen im Einkaufsverhalten eine große Wirkung haben können. Wer Plastik vermeidet, hilft dabei, die Umweltverschmutzung zu reduzieren. Oke, good. Sampai sini ya. Oke, silakan boleh dijawab soal terakhir ini ya teman-teman semuanya. Oke, nah, sini tadi dia bilang bahwasanya semua yang kita beli berdampak tentunya pada apa? Yaitu auf die Umwelt, ya, pada lingkungan. Artinya apa yang mempengaruhi lingkungan adalah alles, was wir kaufen, ya, was wir kaufen. Wer bewusst einkauft, ya, orang yang berbelanja, kan einen positiven Beitrag leisten, ya. Belanja dengan sadar bisa membuat apa bisa membuat perubahan yang positif, ya. Nah, jadi ditanya situ siapa yang dapat memberikan kontribusi positif, yaitu wer bewusst einkauft, ya. Lalu was viele Menschen, ya, apa yang banyak orang yang tidak tahu, ya, bahwasanya apa ist, dass auch kleine Veränderungen im Einkaufsverhalten eine große Wirkung haben können, ya, yaitu kalau perbuatan kecil, ya, dalam kebiasaan belanja itu bisa bikin ataupun bisa membuat dampak yang besar, ya. Nanti di sini apa dampak dari perubahan kecil, ya, dalam perilaku belanja ini, yaitu eine große Wirkung, ya, itu memiliki dampak yang besar. Lalu apa yang dapat membantu mengurangi polusi lingkungan? Nah, di sini bahwasanya dia bilang wer Plastik vermeidet. Nah, kalau kita tidak menggunakan plastik, nah, hilft dabei die Umweltverschmutzung zu reduzieren. Tentunya kita bisa membantu mengurangi polusi lingkungan.
Tapi yang dapat mengurangi polusi lingkungan itu adalah plastik vermeiden ya, bukan verwenden ya. Kalau verwenden ini menggunakan plastik ya, bukan mengurangi plastik. Nah, yang terakhir apa yang tidak diketahui banyak orang bahwasanya tadi ya, yang tidak diketahui banyak orang yaitu mengenai das kleine Veränderungen helfen können ya. Bahwasanya perubahan kecil itu dapat membantu. Gitu. Jadi jawabannya sini B A B A B. Oke, saya good ya. Dan questionnya semuanya. Oke, sampai di sini ada pertanyaan dulu, baik Mbak Leoni atau Mbak Kezia. Alles klar, Her. Kelar ya. Gitu. Udah malam juga ya. Kalau gitu kita akhiri dulu ya pertemuan kita kali ini ya. Semoga sehat selalu. Saya ngeliat lagi banyak sini juga ya di Jakarta sekarang. Kemarin ada kecelakaan kereta. Nih tadi ada TJ juga. Iya, parah banget, Her. Memang lalu lintas di ibu kota ini. Hmm, lagi serem banget ya. Semoga aman lah Iya, ya. cuacanya pun Kezia dan juga Mbak lagi Leoni. nggak enak. Oh gitu. Sampai, Her. Ya gue besewong ya. Semoga lekas sembuh ya. Cuaca juga Danke. lagi pancaroba juga sekarang ya. Iya, di tempat Her juga sama ya. Heeh, bener. Kemarin Lagi hujan terus. flu, Her, kalau di sini. Hmm, ya Flu karena yang cuaca berkepanjangan gitu loh, Her. karena panas banget. Giliran hujan terus ya. Betul. Hmm, Cuma cuacanya lagi nggak jelas sih. hmm, hmm. Yalah, semoga sehat selalu ya Mbak Kezia dan juga Mbak Leoni ya. Amin. Oke, Vielen baik. Dank, Her. Oke, Dankeschön. Oke, ini itu dulu ya untuk malam hari ini. Last one speak, last one listen. Cheers und auf Wiedersehen. Danke. Danke, Danke, Her. Herr. Oke, gerne.